Smrt majke Jugovića. Mili Bože čuda velikoga, kad se sleže na Kosovu vojska. U toj vojsci 9 Jugovića i 10. star Jug Bogdane. Boga moli Jugovića majka da joj Bog da oči sokolove i bijela krila labudova, da odleti na Kosovo ravno i da vidi 9 Jugovića i 10. star Jug Bogdana. Što molila, Boga domolila. Bog joj dao oči sokolove i bijela krila labudova, pak odlete na Kosovo ravno. Mrtvih nađe 9 Jugovića i 10. star Jug Bogdana. Al tu majka tvrda srca bila, da od srca suzu ne pustila. Kad ujutru danak osvanuo, doljeteše 2 vrana gavrana, krvavije krila do ramena i krvavih nogu do koljena. Oni nose ruku od junaka i na ruci burmu pozlaćenu. Bacaju je u krioce majici. Uze ruku Jugovića majka, okretala, prevrtala šnjome, pa dozivlje Ljubu Damjanovu. Snao moja, Ljubo Damjanova, bil poznala čija li ovo ruka? Ovo li ruka našega Damjana, jer burmu ja poznajem, majko, burma sa mnom na vjenčanju bila. Uze majka ruku Damjanovu, okretala, prevrtala šnjome, pak je ruci tiho besedila. Moja ruko, zelena jabuko, gde si rasla, a gde si ustrgnuta? A rasla si na kriocu mome, ustrgnuta na Kosovu ravnom. Nadula se Jugovića majka, nadula se, pa se i raspade. Za svoje 9 Jugovića i 10. star Jug Bogdanom.